Shalom, oras, salam sejahtera di hita damang dainam. Saya Tuhan Matatong na mga ramoti, mangiring-iring jala mga leon sa akahay pason, tubagasan panglota. Ada ini ada orang so tatangin hata ni dibata di bagasan pertikenon, jumuluma marsada ni roh hita martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurong siya na saroha. Ima mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Damang dinang na hinolongan di bagasan Jesus Kristus hata ni dibata. Nasa orto hita di apala pertikenon siya jamita minggu tanggal 20 Agustus tahun 2021. Dia may san barita nauli na sinura di si Markus bin 27. Amuka may siya naya sa 17 maso sa tuay 27. Mamahatan ni Tuhan tapay iti madibagasan rohat tabi. Jadi dung muli ibana jala holang siya na toropi. Disukun akas siya na maibana siya la upamodek. Gabidok matunasida. Asa dohot tamu HP so mangarti dang dapat roh muna na so terbahen ramun jon ma baheno ni nasa naro sian ruar tu bagasan di bana aso manang bongot itu bagasan rohana tubutuhana doi laho dungi bolong doi muse diingana na sodding asa gabias do sa luhub na si panganoni alayod do naruar sian jon mai ido mangaramuni ibana asin bagasan sian rohani jun maido ro pikiran na jahat parmainon panakoon pamunuan pangalakupon pangahution hajahaton pangasion pargadubuson panorgangon pangisahion gijang doho niang niroha naro sin bagasan do salut na akka hajahaton odeng jala kaido na mga ramuni jolma ido pajahon na damang dainang na nolongan di bagasan Jesus Kristus morusuk kumajo tu hita ganuk marsada-sada isiha hita marsuguni roha tulungata pasti hiado imata alami di bagasan parnuluok kita marsuguni roha tu sah-sah somalna molo nunga adung suguni roha di bagasan rohatta tu sasahala AHP na diulaw ko jolma na tasugunon somalna dang tikos di rohatta apalagi molo pola na diulahon jolma na tasugunon maralo tu uhum do teruhud nadong di negaron manang dinganata gabi lam tababurnang-burnang do akka kesalahan na asa harus sudi nang jurma makasego di bagasan terpuk na satu hita di apala partikenon songo dia halak Yahudi halak Parisi do kasih boto surat sasitongna nunga adong marsuguni roha maradok pe Yesus. Jala pula do piga-piga hali na sida berusaha mangalului saluhub na kakasalahan-kasalahan ni Yesus asa tumbui na sida pailahot Yesus. Alain ang pe meragam di bana sida aka cara mangaluli kesalahan ni Yesus dan dapat di nasida. Di bagasan terpujamita na satu hita di apala partikiano takasma di parohna sida songo dia siseni Yesus na mangaton roti molo tajaha dia palimahon dan jumulu manusia oma gabe sejata niala jauh oma gabe cara di nasida neng pailahon Yesus aladidus di patupan nasida sada suku-sukun tu Yesus idok nasida buasa so dihutut akasian mi
ada niaka si tua-tua aramu do tangan mangan roti. Adong sada pangatusion, manang sada kebiasaan, manang sada ruh do im ada istiadat nama sadar Yahudi. Ahamai molo julma neng marsipangar. Iko jumolo manusia tangan asunang ramun si panganoni jela asunang ramun na mangatoni. Suku-suku na pinatupan niya la Yahudi sa sitong na neng pelo Jesu nunga marsugo di roha na sida tu Jesus lamadong mamusenang cara dapat ni nasida asa pailaho Jesu nunga malangat aturan do betutu Yesus doa kasih siana ima na adong di roha ni hala Yahudi alai aha alus ni Yesus dia kesuku-sukun doa ke pengujunan na pinatupan ni hala Yahudi di patupa Yesus ma sada pangajarion tunasida di Yesus ma dada na masuk ngaramun alai na haluar mardala maka partikian obar tutulpo na sa tuhita dia pala partikianon takas ma memang dipataridahon sada aturan ni ala Yahudi mula pesa pajak iko manuci tangan iko jolo maburi dirina asa ido hataridaan di jolo mapartigor di roha dinasida nang peda mang dainang na inolongan di bagasan Yesus Kristus ditikis sonari memang kita songonido iko maburi tangan hatop molo syarwa lo kena asik alai kondisi ta sonari dada madokon ima asa tigor manang asa unang gabi merdosa ala na situasi pandemi COVID-19 do sonar makanya dianjur pemerintah mula niya sa luar kalau na asing buka pakaian sa luhuna buri daging asa yes sudah nang senaka corona ala anggo di zaman di Jesus dang ano no pidihati corona ala adong sada pamikirion hatarida di jon manabadia tarida sian perdagingon ima pamikirio di hala Yahudi. Uria menolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan tulpo na sa tuhita sungod dia nang akasisen ni Jesus sa sitong nadang mga tusi dope lapatan ni pangajarion na pinatupan ni Jesus. Alin ni manasida mangido sa da pangajarion manang ima sa da hatorangan na ikoleno di Jesus tunasida. Didok nasida ma ahado arti di upama ote alai laos di pajojor Yesus ma marhite-hite pangajari tu nasida di Yesus ma di bagasan ay sa pulisay ay so manang bongot itu bagasan rohana tubuh doi lao dungi bolong de musenang dingan naso dik asa gabias do saluk na si panganani di bagasan ay sa pulualu takas medoko Yesus dang dap rohamuna na so terbait ramu jolma bayan ni nasa na rosyan ruar tu bagasan ibana persoalan na perjolo sa sitong na persoalan di sipanganod do ale anggo turpu jamita na sa tuhita dada be holang sebatas persoalan ni ma sipangan ale lebih syani persoalan na di persoalan ima isi do sa sitong na jolma na ramun do isi do jolma na sorang di bagasan pangatusya dala Yahudi jolma naramun ima jolma nasona mangulahon akaruh do aturan termasuk ma jolma nasona maburi tanganna termasuk ma jolma naso maburi dirina na di hari koton halak Yahudi ima parngulu ni perdagingon ruar artinya seperti apa yang mereka inginkan adalah gambaran orang yang kudus itu adalah orang yang menjaga kelahirian dada ima parton dia omma pangatusyon na sala na marhalot rohani Yesus alinima didoko Yesus manang tuak kasesyan na dada si pangano na masuk na mabadyon maramun alay aha na adong siya nasaruhan na kaluar sa kita ima pangalahon na sunadinggan akahata na koras akahata pergabus lo kanang asik ido
mabahit jol magabi ram. Hulian ni nolonga di bagasa Yesus Kristus. Obarto jahang na satu hita dia pala partikenon di doko di boto di batado isi ni roha. Ahado na nang ima botot ta sen hata ni di bata na satu hita dia pala partikenon. Na perjulo sahali marhita hita hata ni di bataon na yang diajarot tu hita gan marsada-sada unang murah-murah hita manghumi doa. Molo tabereng akagama na asing tor hato-hato do mangujuni mana madokon na on ramu on na sonara. Alay marhita-hita tadi di bataon neng dia jarot kita sutung adung roha si songoni di bagatan rohata. Roha namura mangujuni, roha namura manguhu. Unang adung di bagasan rumah tangga ta amatai merasa dirinya paling sitok. Manang inatai merasa dirinya paling sitok. Dia itu rohani amatai inat tanah salah. Nang songoni sebaliknya. Manang di bagasan parang lota. Taetok diri tanah sitok. Alay dongat tanah salah. Alay na delang dongat ta ima si panganon. Nasonata Allah. Tadok kudang saya dok lena asli. Tor terjadi ke pengujunan. Tor tadok ko dihita donatoho. Alay marhita-hita tani di boton yang dipasingot kita. Molonunga adong di bagasan roha dok dikirata. Roha manguhumi akadongata. Berarti saluhu naipa dari dahon dan tigor hita de dopan di debata. Alin damang dinang na nolong di bagasan Yesus Kristus. Marhiti-hiti hata ni debataon de jarot hita. Unang manyak kita murah-murah manghumiak ka dongata. Napa duahon naneng dohono ni hata ni debata tu hita dia pala partikenon. Unang adong roha naramud di hita akan aporsia. Songon edok kon Tuhan Yesus. Segala sesuatu makanan boleh kita makan di dalam kehidupan kita. Bukan itu yang membuat kita menjadi berdosa. Makanan itu tidak menjadi jaminan membuat orang berdosa. Karena apa? Karena pada dasarnya makanan itu akan masuk ke perut. Tidak menjadi itu mengendalikan hati kita. Tetapi apa yang membuat kita berdosa? Yang membuat kita berdosa adalah apa yang keluar dari diri kita. Artinya seperti apa? Tingkah laku kita yang tidak benar. Ketika ada orang mencuri, maka berarti ada yang salah di dalam hatinya. Sehingga dia mau mencuri. Itu yang menjadikan dia berdosa. Sehingga hasil dari yang dia curi, maka sudah pasti tidak berkenan pada Tuhan. Alinda mangdahinan na nolongan di bagasan Yesus Kristus. Unang adong binihan di bagasan roha do pikiratna. Roha naramo. Ala ikon iyas maruhat. Unang adong musin di bagasan roha do pikirat tak munafika. Na menganggap bahwa diri itu sitong akan asing. Nah sitong. Karena pada sesungguhnya, pada hakikatnya, ketika terjadi di dalam hati kita dan pikiran kita, tindakan yang membenarkan diri dan menyalahkan orang lain, maka sesungguhnya kebenaran itu tidak ada di dalam kehidupan kita. Na patuluhon damang dainam na nulungan di bagasan Yesus Kristus. Ahado na nangi magotot ta sen hata ni di bataon. Unang merasa hita sitong alajul mana asing dak sitong. Di bagasan ayat pa 20 tuluhon di bata dot Yesus Kristus narosin bagasan do saluna akka hajahatun odeng jalak kaido na mangaramuni jorma. Damang dainam budang do dihita si sonarion di bagasan parlota sa baranggapak kita agama na paling toho di bagasan parngolo. Agama na adong di Portibio dan buhay paluhojon. Na buhay paluhojon mahulang Yesus Kristus. Asinirohan ni Yesus Kristus na niya. Tidak persoalan agamamu Kristen. Selama engkau tidak menjadikan Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat di dalam kehidupanmu, maka engkau menjadi orang berdosa. Maka yang harus kita lakukan di dalam kehidupan, bagaimana kita mengakukan segala kebenaran. Marhiti-hiti atane di bataon nang diajar di tagal marsada-sada. Berarti rikok do di hitam jaga pamangan. Gudang dojol madamang dainam na murah-murah ni bana pasaton akahatan na sunay dinggat to kedungan. Melemahkan orang. Isarana dibering dongan na di bagasan si taonon tor dilemahkan. Tor di uju ni musena. Alai. Na di debata tu hita.
unang behita di bagasan parngulota tapa kaluar akahata nasonasito bahasa alana iga begambaran ni dirita di depan di mata. Tetapi ketika kita menyampaikan segala sesuatu perkataan-perkataan yang baik, itulah juga menjadi gambaran diri kita. Na parpudi sa halida mang dainam nanulungan di bagasan Yesus Kristus. Di sadatiki adong John manap nang madoko diri na porsia tutuhan. Nang menghito ni Tuhan Yesus nang dididi nang dibaptis nang makatidakon ha porsiaon nang roto akaparsauran akapungan na badi. Sadatiki lamay mana mardalan tu sa dalwa. Dunglaw mana mardalan tu sa daluat neng maspanganom may bala. Alay na ano di baga sa pikiran di ba na ikum mangaluluy si panganon ni ala Kristen BPK. Mardalan may mana dang dapot di ba na. Tarpudong may mana pas na mangaluluy si panganon di mobil na alang dapot. Jadi terpuri mana lain di malena. Adong masonggo tu bagasan pikiran di bana, bagasan parnipio. Toema. Mangalang nasi padang maho. Nina. Alay. Idok ko di bana. Mula mangalang nasi padang anu ang gabi merdosa. Gabi ng sehat ah. Nina. Alana ada yang keibana si panganaw ni gabi hataridaan identitas. Saharana ke harakariste now. Tung naso na jadi mana ikon huha subakot si pangano nya kajol masilima ni mana mardalam mapartikyadang mangan tutu amat to tapi pigari mana di luar tidak mangan ibana malui roti may mana sampai ujung na marsahit dung marsahit ibana dibawa ke rumah sakit sampai mana di rumah sakit di dokter mah bapak tidak makan beberapa hari makanya sakit. Damang dinang nanolong di bagasan Yesus Kristus bergumul may mana di sini. Ada sa sitong na magbaynaw asa sito. Damang dinang pendek cerita Roma tu bagasan parnipir di bana. Dada si pangan mapeko marsay. Alekosat diri do. Adong pamikir si songan di bagasan. Nah kita beda mengdainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Sering sekali kita seperti orang tersebut. Kita terlalu banyak pantangan dan ini dan itu. Dan beranggapan bahwa kesucian kita perlu kita jaga secara lahiriah. Tetapi yang terpenting bukanlah kesucian lahiriah yang Tuhan inginkan dari kita. Tetapi yang terpenting adalah kesucian hatimu, kekudusan dirimu, dan kebenaran imanmu di dalam Tuhan. Jangan engkau sampai sakit gara-gara memikirkan soal makanan yang mana yang boleh kamu makan. Selama makanan itu tidak membuatmu berdosa, maka makanlah. Selama makanan itu tidak membuatmu kehilangan iman, maka makanlah. Tetapi yang terpenting adalah bagaimana engkau memancarkan kebenaran firman Tuhan lewat segala tingkah laku dan perbuatan. Orang yang dikuduskan Tuhan tidak lewat makanan, tetapi lewat pengorbanan Yesus Kristus. Yesus menguduskan kita lewat pengorbanannya. Supaya apa? Supaya kita menjadi percaya. Dan bukti dari kepercayaan kita lakukan dengan tingkah laku yang benar sesuai dengan Injil Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan soban rohanami. Disudeding gandi basam doa sini roham. Nau dileko Tuhami. Nunga taruli hami marhi tehi hatam dia pala partikiano. Hal ini ajari mahami. Asa totong patudon hasitongan di bagasan parnunami. Asa unang marohan naramuk kami. Alay asa marohan na bagia mahami. Melihat Tuhan ajari mahami. Asa unang mangujuni dongan nami. Jala asa unang kami pasitong-sitong diri. Alay narumikot. Asa patuduhan hasitongan mahami di bagasan mulu nami si danuhan. Melihat Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanyakan. Amin. Shalom. Tuhan mengaramoti kita sahuna.